Siamai, dwi'n gobeithio dach chi'n cadw saff ac yn iawn. Yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I arddangos sut I greu rhaglen cyfrifiadur newydd sbon trwy defnyddio yr iaith codo PHP neu PHP. Fi'n mynd I defnyddio y feddalwedd sydd yn galw Vim, sydd yn olygydd cod. Ac hefyd, dwi'n mynd I datblygu y cod hwn yn yr amgylchiad o Windows 7, yn enwedig yn yr gymell gyrchymyn DOS, ac wedyn I ddangos y cymwysiad o bob un ffeil trwy'r feddalwedd Vim, fy'n angen yn gyntaf I newid ffolder i'r ffolder yna. Ac yn yr rhyngwyneb Vim, fi'n gallu gwneud hynny trwy'r pwyso ar yr botwm dianc neu escape, ac wedyn I pwyso neu mewnbynnu yr gorwahanod I dangos y gorwahanod ar welod o sgrin fel yna, ac wedyn fy'n angen I mewnbynnu y gorchymyn CD sydd yn arwyddocae yn Saesnig Change Directory neu newid ffolder. Ac wedyn fy'n angen I mewnbynnu y llwybr i'r ffolder sef geiriant C, gorwahanod o/temp o/C G D R, ac wedyn fy'n angen I pwyso ar y botwm dodiad, ac fy'n naw yn y ffolder lle dwi'n eisiau I datblygu y rhaglen yma, ac I dod o hyd o'r cynwysiad o'r ffolder yma, fi'n gallu gwneud unwaith eto gorwahanod, ac wedyn y bychnod, ac wedyn D-I-R dodiad. A dyna ar y sgrin ffenestr newydd oddi wrth yr cymell DOS sydd yn dangos y cymwysiad o'r ffolder yma. I cael y ffenestr yma, dwi'n gallu taro ar unrhyw bysach, ac wedyn angen I taro dodiad botwm unwaith eto. Ac wedyn fy'n angen I dechrau y ffeil PHP. I wneud hynny, fy'n angen yn gyntaf I mewnbynnu yr cronfach ongl agor, ac wedyn yr gofynod, ac wedyn PHP, ac wedyn ar y diwedd yr ffeil fy'n angen I mewnbynnu gorwahanod unwaith eto, ac wedyn cael cronfach ongl. Ac mae'r swyddogaeth o'r cronfachau ongl gyda'r gofynod yn adwysau mae'r cymwysiad I mewn i'r cronfach ongl gyda'r gofynod cod rhaglenni sydd wedi ei ysgrifennu yn yr iaith PHP, fel arwyddocawydd gyda'r gar PHP ar ôl yr cronfach ongl agor gofynod. Ac I dechrau, dwi'n yn unig yn mynd I creu ffeil neu rhaglen syml sydd yn allbynnu yr geiriau Hello Byd, ac I wneud hynny fy'n angen I pwyso ar yr bysell I ar gyfer insert, ac wedyn I deipio I mewn echo, gwagle, dyfnod dwbl, hello, byd, y bychnod, dyfnod dwbl, ac wedyn gwahanod. Ac fi'n mynd I unwaith eto pwyso ar y botwm dianc neu escape, ac wedyn yr gorwahanod I dod o hyd o'r gymell ar y llinell ar y welod y sgrin. Ac wedyn I achub y ffeil, fy'n angen I mewnbynnu y llythyr W gyda'r y bychnod, ac wedyn fy'n angen I benodi yr enw y ffeil, ac dwi'n mynd I galw y ffeil hwn yma G D R ar gyfer geiriadur, ac fy'n angen I terfynu yr enw gyda'r oldodiad .php. Ac wedyn fy'n angen I pwyso ar y botwm dodiad. Ac nawr, os ydyn ni'n
edrych ar y peniad o'r ffenestr yma, mae'r enw o'r ffeil gdr.php yn dangos ar y brig gyda'r enw o'r ffolder yn yr crynfachu crwn. Ac wedyn, os ydych ni'n gwneud gorwahanod, ac wedyn y bychnod dyr unwaith eto, doddiad, mae'r ffeil gdr.php hefyd yn dangos yr rhestr o'r ffeiliau yn yr ffolder yma. I redeg yr rhaglen yma, gallwn ni mewnbynnu y gorchymyn yn uniongyrchol oddi wrth ddim trwy'r yn gyntaf pwyso ar y botwm escape neu dianc, ac wedyn gorwahanod, ac wedyn y bychnod, ac wedyn php, gwagleu, ac wedyn yr enw o'r ffeil yma, sef gdr.php, wedyn doddiad. A dyna ni. Mae'r ffenestr yn dangos oddi wrth y cymychdos sydd yn dweud hello byd. Ac wedyn, i cael y ffenestr, ydyn ni'n unig yn gallu pwyso ar unrhyw bysedd, ac hefyd unrhyw bysedd unwaith eto. Ar y nod hwn, fy'n angen i dweud yn gyflym, mae gyda mi ar y cyfrifiadur hwn yr feddalwedd PHP neu PHP wedi ei gosodwyd yn y ffolder PHP5, a dyma'r gweithrediadwy php.exe. Ac os dwi'n mynd i'r control panel neu panel rheoli ac yn dewis y dewisiad system, ac wedyn y dewisiad advanced system settings neu gosodiadau gefn-drefn dyrchafiedig, ac wedyn dewis y newidynau amgylchiad neu environment variables. Ac os dwi'n mynd i'r path, ac wedyn golygu neu trwsio, dwi'n gallu gweld mae'r llwybr i'r ffolder PHP5 wedi ei benodwyd yn yr newidyn path yn yr newidynau amgylchiad. Felly, oherwydd mae'r llwybr i'r PHP5 wedi ei penodwyd yn yr newidyn amgylchiad path, y gallai y meddalwedd hon, sef yr ddim, yn gallu dod o hyd o'r gorchymyn neu gweithredadwy PHP. Felly, os dwi'n gwneud unwaith eto y gorwahanod ar y gwelod ac unwaith eto y bychnod i arwyddocau mae'r hwn yn orchymyn, ac wedyn y orchymyn PHP, ac wedyn fy'n angen i penodi yr dewisiad cysylltnod fy ar gyfer version, ac wedyn i pwyso ar y doddiad. A dyna ni, mae'r gwybodaeth anglyn at yr fersiwn o'r PHP yn ei dangoswyd ar y ffenestr newydd. I ddisgrifio y swyddogaeth dwi'n eisiau yn ei datblygu, yn gyntaf, mae'n angen i edrych ar y ffeiliau data, sef y ffeiliau JavaScript, oedd wedi ei dangos yn cynharach. Os ydyn ni'n rhestru unwaith eto y cynwysiad o'r ffolder, enghraifft, mae'r un o'r ffeiliau hwn yn ei galw, enghraifft, o kygdr1.js, ac wedyn i edrych ar cymwysiad yn y ffeil hynny, ydyn ni'n gallu gwneud gorwahanod, ac wedyn ac wedyn gwagleu, ac wedyn enw o'r ffeil, sef o
gyda'r un dot jysa doddiad. A dyna'r cymwysiad. Mae'n yn unig yn cynnwys yr un newidyn sef gyda'r sydd yn gyfratal i'r new array, ac mae'r new array yn cynnwys yn unig llinell lle gyda pob un llinell yn 2 barth gyda'r rhanbarth i'r ochr chwith o'r symbol pibell yn y geiriau Gymraeg, ac gyda'r ochr D yn cynnwys yr geiriau yn Saesneg. Ac mae'r un peth gyda'r pwp ffeil sydd yn dechrau gyda'r llenyn O, C, Y, G, D, R, ac gyda'r eraill sydd yn dechrau gyda'r llenyn I, C, Y, G, D, R. Mae'r un data, ond yn unig gyda'r lleoliadau o'r geiriau Saesneg a Cymraeg wedi eu cyfnewid, sef y geiriau Saesneg ar ochr chwith a'r geiriau Cymraeg ar ochr dde. Felly, i mynd yn ôl i'r ffeil codio, dwi'n yn gallu pwyso ar y botwm amgen neu Alt, ac wedyn dwi'n yn gallu pwyso ar yr botwm B ac efo buffers, ac dwi'n yn gallu dewis yr ffeil gyda'r.php fel yma. Os ydych chi'n sylw ar y sgrin, mae'r ffeil hwn yn ei cynrychioli gyda'r rhif 1. Felly, os dwi'n yn gallu eisiau i mewnbynnu y dewisiad drwy'r gorwahanod ar y gwelod y sgrin, dwi'n yn gallu pwyso ar y botwm dianc unwaith eto, ac wedyn gorwahanod, ac wedyn dwi'n yn gallu mewnbynnu y llythyr B ac efo'r buffer neu rhagorfa, ac wedyn gwagle, ac wedyn dwi'n yn gallu penodi y rhif sydd 1, ac wedyn doddiad i dychwelyd i'r ffeil arall. Ac wedyn, cyn dechrau i codio swyddogaeth y hunain, yn fynych, mae'n eithriadol yn defnyddiol i disgrifio yn y cod y swyddogaeth sydd ydych chi'n eisiau i datblygu trwy'r llinellau sylwebau. Felly, yn yr iaith PHP, mae'r nodau y dwbl blaenslais yn cynrychioli y llinell neu y dechrau o'r llinell sylweb. Felly, dwi'n yn gallu mewnbynnu yn gyntaf drwy pwyso ar y botwm I, ac wedyn dwbl blaenslais, ac wedyn dwi'n yn gallu dweud rhywbeth fel y cam gyntaf mae'n angen i dolenni trwy bob un ffeil gyda'r doddiad .js yn y folder, neu cyn hynny mae'n angen i cyrchu y gair oddi wrth y defnyddiwr, ac wedyn yn y doleniad o'r pob un ffeil yn y folder, mae'n angen i chwilio ar gyfer y gair mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr a'i ydy yn
Gymraeg neu Saesnig. Dyma'r llawlyfr neu canllaw ar gyfer yr iaith PHP. Fel datblygwyr, rhaglenni ar gyfer y cyfrifiadur, nac ydym ni yn gallu cofio yr holl amser bob un gorchymyn neu ffwythiant sydd yn angenrheidiol, felly mae'n defnyddiol iawn i cadw ar y ochr llawlyfr fel yr hwn yma. Dwi'n ymwybod i gyrchu mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr, mae'n angen i defnyddio ffwythiant fel readline, ond dwi'n ddim yn hollol siwr ynglyn at yr cystrawen cymwys ar gyfer y ffwythiant yma, felly dwi'n yn gallu mewnbynnu yr llinyn readline yn yr blwch chwiliad, ac wedyn dwi'n yn gallu dod o hyd o'r gwybodaeth ynglyn at y ffwythiant yma. A gyda hynny, dwi'n yn gallu mynd yn ôl i'r cod, ac wedyn dwi'n yn gallu mewnbynnu llinellau ar gyfer y ffwythiant yma, sef dwi'n angen yn gyntaf i creu yr newydyn i derbyn yr gwybodaeth neu llinyn neu data oddi wrth y defnyddiwr, sef L gair, ac wedyn mae angen i mewnbynnu yr arwydd gyrfatal, ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr ffwythiant, sef readline, ac wedyn mae'n angen i mewnbynnu yr neges ar gyfer y defnyddiwr yn y dyfynod dwbl, fel atalog mewn bynnwch y gair yn Saesnig neu Gymraeg gorwahanod, ac wedyn yn y cyfamser dwi'n yn gallu allbynnu yr data yn ôl i'r sgrin trwy'r defnyddio echo, gwagleu, ac wedyn arwydd dolar, ac wedyn yr enw yr newydyn, sef L gair wahanod. Ac wedyn fi'n angen i pwyso ar botwm escape neu dianc, ac wedyn gorwahanod w y bychnod i achub y ffeil, ac wedyn i rhedeg y ffeil yma dwi'n yn gallu gwneud gorwahanod unwaith eto, ac wedyn y bychnod PHP gwagleu, ac wedyn yr enw yr ffeil, sef gdr.php doddiad. Wedyn mae'r neges camwydd yn dangos ar yr sgrin, sef call to undefined function readline, sef does dim yr ffwythiant wedi ei diffiniwyd. Wedyn fy'n angen i mynd yn ôl i'r llawllyfr, ac mae'r dodiad neu cynygiad yn yr llawllyfr yn y tudalen gwybodaeth ynglyn at y ffwythiant yma yn dweud y llyfrgell readline nid yw ar gael ar Windows, felly mae'n dweud mae'n angen i defnyddio ffwythiant arall, sef stream tanlinellu get tanlinellu line, ac nawr dwi'n mynd i trio hynny. Cyntaf mae'n angen i gopio y linell, ac wedyn mae'n angen i pastio i mewn ac mae'r linell hon yn unig yn gyrchu y data oddi wrth defnyddio i allbynnu rhyw fath o neges mae'n angen i gwneud yr gorchymyn echo,
fel echo, gwagle, dyfnod dwbl, atolwg, mewnbynwch y gair yn Saesnig neu Gymraeg. Ac wedyn achub y ffeil. Ac wedyn mae'n angen i redeg yr gorchymyn unwaith eto. Y bechnod php gwagle gydyr.php dodiad. Nawr mae'r sgrin yn dweud atolwg mewnbynwch y gair yn Saesnig neu Cymraeg. Ac nawr mi'n mynd i mewnbynnu hello. A dyna ni. Mae'r rhaglen yn gweithio. Mae'r data sydd wedi ei mewnbynwyd yn ei dychwelyd yn ôl i'r sgrin. Mae'r rhaglen wedi gorffen ac nawr mae'n amser i cau y ffenestr ac i mynd yn ôl i'r cod. Nawr, dwi'n gallu tacluso y cod yn ychydig. Dwi'n gallu cael gwared o'r echo hello byd, a dwi'n gallu cael gwared o'r llinell gyda'r ffwythiant sydd ddim yn cael ar Windows, sef gyda'r ffwythiant read line. Ac wedyn, dwi'n gallu tacluso y dangosiad neu gwneud y dangosiad yn ychydig yn fwy eglur trwy mewnbynnu neu allbynnu yr olslais R ac wedyn yr olslais N. Mae'r olslais R yn cynrychioli yr dychweliad o'r cludiad neu carriage return ac mae'r olslais N yn cynrychioli yr llinell newydd. Ac rydyn ni'n gallu leoli yr un llinell ar y dechreuad o'r dangosiad hefyd, fel yna. Ac wedyn fydd angen i mewnbynnu unwaith eto y neges ar gyfer defnyddio, sef fydd angen i defnyddio yr ffwythiant echo, wedyn gwagle, wedyn dyfnod dwbl, atolwg, mewnbynwch yr gair yn Saesnig neu Gymraeg, gorchwanod, ac wedyn bydd angen i achub y ffeil trwy priso ar botwm dianc, wedyn gorwahanod y bachnod, ac wedyn dwi'n gallu alredig yr ffeil trwy'r gorwahanod, y bachnod php, gwagle gydyr.php dodiad. Atolwg mewnbynwch y gair yn Saesnig neu Gymraeg, dwi'n gallu mewnbynnu hello, ac dyna'r y gair hello yn ei dychwelyd ar y sgrin. Wedyn, mae'n angen i dolenni trwy'r pob un ffeil yn yr folder gyda'r olddodiad.js. I wneud hynny, dwi'n gallu defnyddio yr enghraifft yn yr llawlyfr ar gyfer PHP. Mae'r darn o cod hwn ar gael ar y tudalen ynglyn at yr ffwythiant read dir, ac dwi'n yn unig yn mynd i copio y darn o cod yma ac i pastio fe yn yr ffeil. Wedyn fi'n mynd i profi y cod yma trwy achub y ffeil yma. Ac wedyn rhedeg y ffeil. Ac mae'r ffeil yn dolenni trwy'r pob un ffeil yn yr folder ac yn allbynnu yr enw'r ffeil. Nawr, bydd angen i addasu y cod yn ychydig. Bydd angen y ffeil yn unig i cynnwys yr olddodiad.js. I wneud hynny, fi'n gallu gwneud prawf gyda'r mynegiad rheolaidd, neu yn Saesnig regular expressions.
Felly, if mae'r llinell hon yn golygu os mae'r cynwysiad yn newidyn entry yn cyfateb gyda'r patrwm o'r dot jysyr ar y tyfyniad y llinell, wedyn allbynnu cynwysiad yn y newidyn $entry ar y sgrin. Fi'n nawr mynd i achub y ffeil ac wedyn i rhedeg yr ffeil hon. A dyna ni, mae'r unig y ffeiliau sydd gyda nhw o ddodiad .jysyr ar y terfyniad yn cael ei allbynnud ar y sgrin. Ac wedyn, fi'n angen i dolenni trwy'r pob un linell yn y ffeil i chwilio am y fodoliaeth o'r elger yn pob un linell, ac ar gyfer hynny, dwi'n mynd yn gyntaf i creu yr array neu drefn. Dwi'n gallu defnyddio yr ffwythiant for each ar gyfer y doleniad for each. Wedyn dwi'n gallu defnyddio y ffwythiant explode i gwahannu bob un llinell oddi wrth y ffeil, a dwi'n gallu defnyddio yr nod llinell newydd fel yr gwahaniad rhwng bob un llinell, explode, ac wedyn dwi'n gallu defnyddio y ffwythiant file tanlinellu, get tanlinellu contents, ac wedyn yr enw o'r ffail, sef entry, fi'n angen i penodi yr newidyn i derbyn cymwysiad o pob un llinell. Ac wedyn, dwi'n gallu dweud os mae'r llinell yn cyfateb gyda'r gair wedi ei mewnbynwyd gyda'r defnyddwyr, sef $L gair, wedyn mae'n angenrheidiol i ychwanegu y llinell i'r newidyn sydd yn cynnwys y canlyniad o'r achwiliad. Enghraifft, $canlyniad. I wneud hynny, fy'n angen i defnyddio y symbolau dot cyfartal i'r llinell, ac fy'n angen i ychwanegu ar y dyfyniad o'r llinell yr nod ar gyfer y llinell newydd, ac hefyd fy'n angen i cael gwared o unrhyw nod yn y newidyn $llinell sydd yn nod argraffadwy. Ac hefyd fy'n angen i wneud yr un peth gyda'r newidyn $L ger sydd wedi ei mewnbynwyd gyda'r defnyddwyr. Wedyn fy'n angen i achub y ffeil a rhedeg y ffeil yma. Ddim neges gamwydd o gwbl sydd yn arwydd dda. Ac wedyn fy'n angen i allbynnu yr
newidyn dolau canlyniad ar yr sgrin. Hefyd, fydd angen i datganu yr newidyn dolau canlyniad ar yr amrediad sydd tu allan o'r doleiniad. Mae'r newidyn dolar canlyniad i'w cyfatal i'r gwac. Ac ar y gwelod, cyn y terfyniad o'r amrediad o'r cod PHP sydd yn ei cynnwysid yn yr ongl, fy'n angen i echo neu adlais yr cymwysiad o'r newidyn dolar canlyniad ar y sgrin. Atolwg mewn bynwch y gair yn Saesnig neu Cymraeg, prawf. A dyna ni, mae'r canlyniad ar y sgrin nawr. Mae'r rhaglen hon wedi dod o hyd o'r llinellau ar gyfer y Saesnig ar gyfer y gair prawf, sef test, touchstone, trial, essay neu proof, ac hefyd yn y ffordd arall oddi wrth yr Cymraeg i'r Saesnig. Test, touchstone, trial, essay a proof. Felly, os dyn nhw'n eisiau i chwilio am y geiriau Cymraeg ar gyfer y gair Saesnig essay, dyn nhw'n gallu alredig yr rhaglen unwaith eto trwy pwyso ar unrhyw bysell i cau y ffenestr hon, ac unwaith eto, ac wedyn i alredig yr ffeil hon gyda'r gorwahanod, ac wedyn y bechnod PHP gwagleu enw yr ffeil hon unwaith eto, ac wedyn atolwg mewn bynwch y gair yn Saesnig neu Cymraeg, fy'n yn gallu mewnbynnu essay, dodiad, ac wedyn dyna'r canlyniad. Ac efo'r gair yn Gymraeg, dwi'n gallu defnyddio ferf o show neu yr enwau praw, prawen, prawf, profiad, profion, traethawd, ysgrif, traedoddydd neu osiad, neu dwi'n yn gallu defnyddio yr ansoddair profadwy. A dyna ni am y nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau. Tan y tro nesaf, hwyl.